Edition. Diyos marhay na Biyernes na pagkahapon sa tuya gabos. Ang pagtao migiraray nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Kasabay ang paglaom na yaon po kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining mga manlain-lain na pinaghampang niya tong problema, peligro orog na ining pagtuga kan bulkan ba yun? Ining pinag-andaman niya to na bagyo na po si Egay. Although medyo hurharayo man tabi na tracking, padagos po kitang manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na gabusta iyan magkaralampasan, ilikay kita sa peligro. Day magpundo po nin pangaji. So yaon dyan sa evacuation centers, ipag-pray man niya to na maggaan-gaan man ang sa indang sitwasyon, day magherelang and ang bulkan mayon magkalmada naman tabi. Bicol target na, nag-imbitar mag-iriba-iba sagkod alas 5 manin hapon. Mantang kamo dyan nag-mimerienda o naghanda na kan pamanggihan. Katuwang news team, siyempre, pading Jim man sa muyang Field Commander. Sabi ka ba, Field Commander. Mama Mila, good afternoon dyan sa Indo sa Barangay Dos. Good na good ang Barangay Dos kay Mama Mila, good. Pading Jimmy, Chief Reporter, pading Al, Compadreng Jomar. Ans Galero Joshua Bino, condolence man palantabi sa pamilya ni Ansano. So saro sa sayang tiyaon po pinaglulubong ngunyan ha. Our condolences tabi. Siyempre diyan sa Manibela ang samuyang mata sa kalsada, Henry Mata. May broadcast kami siyempre, Mayor Mentes sa AM Band. Diyan sa radyo, region-wide. An sa kuyang kapartner, minaluwas kan sa mong boses. Diyan sa indong radyo, sa speakers kan sa indong radyo. Si June Napolis. Daya ko makakadalagan June, ganyan na Biyernes, tasulik ining puputlan ko. Siguro sala na naman so tambiri ko. Naliputan gayud kan. Alam na. Nagkulog na duduso na lang iya kay. Don't point at me that accusing finger. Lagi ka diyan. Ayo, maray-ray ka din. Salawat sa wala Diyos. Maray-ray na ko niya. Kan saro kasuhapon, ang pagtitindog ko, biyo akong uninagad sa puputlan. Magkulugan. Ngunyan, okay na naman. Tama ka diyon, iyuman sa napalan, ang bulong, kung na sa nakadali. Waray-ray na ganyan sa tuyagan. Kaya dahil na ako madalagan, takon day, schedule ba kita ko niya na Biyernes ba ko? Biyernes madalagan kita. June Napolis in the house. Siyempre,
Sa newsroom padagos ang pagsubaybay dyan kan istorya asin pagsumada nangingenot News Director Mardela Angel Mustasa Gian Matthew Balyaran Jimos Barrios sa IT siyempre may broadcast man kami worldwide, netwide sa radyo na dadangog AM Bad, traditional radio yan pati na suigwanin radio apps na DCGB live app iyan na AM radio, ilaog nindo dyan sa cellphone, madalion man sa natabi. Naka-internet ka mo, o kaya naka-online, may data ha, may load, may data. Click nindo duman sa search engine yung Play Store. Play Store. Then, i-search nindo DCGB live app. Yan. I-search nindo. Maluwas yan duman. So sa mo yung istasyon mismo, may logo green, puti, may pula. DCGB. I-install nindo, click install. Yan. Halato nindo mga 1 minute lang yan. Pagkatapos, i-open nindo. Presto! So radyo nindo, nasa cellphone na. Bit-bit na nindo yan. Sa cellphone nindo, so AM radio, yaon na sa radyo nindo o sa cellphone. May data lang kamo tapos may mga internet, may mga free wifi, DCGB po yan. Nasa cellphone. IT, yaon dyan ang minalusot kan sa muyang boses, Richard Astor and Thresia Marilitana. Ako man po, CPU Fernandez. Sige, taon-taon, bad lamang makaulay taan, nagkakaperang personalidad ta bagyo na baga. Ining si Egay, although horarayo man trabi ang kunyan, ang projection, pero mas maray na itong preparado kita. Yan. Day nagsala su interview niya to kasubago. Tresiano, very timely na agad. Yung lead time natin, ha? Sabi bagakan pag-asa kasubago, bagiging bagyo, pang bagyo naman agad. After a while, yan bagyong si Egay. Sige, dyan lang po ka mo. May mga report muna kita dyan sa luwas. Si Compadreng Al, naka-ready. Nakapusing dyan. Sa iyang lugar. Kaput-kaput ang cellphone mantang iguan ng pinag-iihaw na pulutan. Compadre Ngal, maray na hapon. Taon-taon pa. Atab pa. Pwerte, go. Oo, sa informasyon, warang efforts na namamatian ang mga taga-barangay hali sa gobyerno lokal kan Legazpi, sa PNP, maging sa mga barangay officials, kung paano lamang maresolberan ang mga kaso nin harabasan sa palibot. Rampanting ko niyan pa niyan na harabasan na nanonotaran niya to. Sunod-sunod, mga pambulang na manok. Nako. Paglalaog sa harong, opisina, pati simbahan, dahil pinatawan. Opisina magadigdi sa Parokya Kantaysan. Yes. Sa San Roque, Linaog, sa Saro. Latest naman opisina dyan sa Kataning Kanal sa Bagumbayan Central School. Yan. Tinanggal sa aircon. Duminaog sa mga mabas. Grabe ano. Yan. Sipon mo tama, kumpadre, tamang obserbasyon kan sa tuyang mga parantabay. Imagine, tatangkasun mo sir kung na makrear kaning atensyon kan komunidad dahil na nagduwa-duwa sumabas. Matindi. Oh. Imagine mo yan, dahil kaya laogon sa pintuan, sa laogan kan aircon. Yan, na mahihiling ka kan komunidad. Matindi yun ang mga mabas ko niyan. Dahil imposible sa mabas. Sunod-sunod ang mga kaso ni narabasan, lalo sa mga pambulang na manok, hindi sa mga harayong barangay. Bako pati dit-dit, bulyo man ang sistema ko niyan. Bako na yan sumais-mais. Bako ng mais-mais. Sako-sako na, bulyo na. Pipirili pa din sa maray na klase. Mario Joseph naman, Kaya pigtutubudan pa din na grupo ini, bako ini saro-saro sana dua-dua. Ayan. Kundi grupo-grupo na ini mga suspitsados na ni, nanduda, posibleng pigdadara sa ibang lugar, duman man ipapabakal. Tapos sa mga makbas man duman, dadaraon man digdi. Katuya, iyo man ay pabarakal digdi. Yan, kaya ngunya na iidaw, so aksyon kan gobyerno lokal kan Legazpi. Iyo. Ang PNP pati ngunyan, ingat man, nagpararuluwas, lalo pagbanggi. Nako. Dipisil, may mga kalaban bagasinda.
Dangan naging leksyon sa nangyari duman sa duwang pulis sa Uwas, Albay. Kaya maingaton maray ko niyan ang mga pulis lugod nagpakapakabueloan maabas. Lalo sa mga barangay officials man, Pera de los Buenos, ang mga tanod man, Pera de los Buenos, bibihira man kay nag-e-efforts lamang pagkabanggi na puro patrolya man lamang para mamonitor, maproteksyonan ang mga residentes kung turog na ang nangyayari. Mas nakakabuelo lugod mo niyan ang mga maabas na daing aksyon Roger. na napibil ang mga residentes ali sa mga autoridad. Kaya informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal, sa inisyal na bungkaras ka na istorya. Daita mababasol na mga residentes na nagkakaiguan kan arog ka na kamatean. With this wala to, harabasan, pati opisina kan simbahan, opisina kan gobyerno, manok, daing palampas. Mario Jose po, di natin masisisi. Ang iba na makapagtaram na ning arog kan, hain po, ang hiro kan sa tuyang otoridades. 17 Lapuas ang alas 4. Chief Jim, good afternoon. Go ahead. Salamat Bipadi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, kinargahan nin gulping mga requirements na mga ma-enroll sa Bicol University sa first year na level tabi pa di. Kan mga inot ikukumpara, kan inot good moral character plus Form 137 sukard. Opo. Problematika na. Ngunyan. Pero ngunyan pa di gulping requirements. Sus, Mario Josep. What happened? So, medical requirements, CBC, type, blood type, kung ano-ano pang mga kuwan kan lawas. Maduman ka sa mga medical clinic para magpa-test ka kan sa imong dugo, CBC, blood type, kung ano-ano pa. Pagkatapos kay ni Tabi Padi, makuha ka ki police clearance. Ang police clearance, kagulpiman kan requirements. Sus, what happened? Ma-online ka sa pag-apply. Uni pang problema, Tabi Padi, may deadline ang enrollment natural. Iguan start kan enrollment, iguanin katapusan. Ang problema, so dating pasistema kipagkuha ki police clearance kada police station, dahil naman ito pwede Tabi pa de face to face. Nyan. Ma-online application ka na. Ngunyan, nuni na. Marayan na mga internet. Dahil man yan internet Tabi pa din nagpaporungsyon na lugod. Magfunksyon man baro doon. Mahanap ka naman kibang police station na maray ang dalagan. Mapatransfer ka tan ang pagbayad mo pa di bako man so by the counter. Bako online man ang pagbayad mo. Ay paano yan? Kung ka man sarong day available sa sarong police station and online mo, taday man function. Grabe na nga niya nag-a-apply gayon, mahanap ka ki police station, ma-transfer ka na naman by online Tabi pa de. Matindi. Ka na naman malipat. Matindi Tabi pa de, kaya sa sarong aldaw. Dahil ka kaya nun. And in the meantime, so deadline kan pag-enroll, mapalso na. Malang iraksan mga estudyante. Pagkatapos ka ni Tabi pa de, na-comply mo, may dental certificate ka pa. Jesus Marius. Pagkatapos kan dental certificate mo, may physical exam ka pa. Pagkatapos kayo Tabi pa din, na-comply mo na sa mga requisitos, so medical requirements. Papirmahan mo na naman yan sa doktor. May forma na naman nakukuha ka sa online, sa eskwelahan. Dadarahon mo na naman sa bio. Ipapabalidate mo na naman. Sobrang sarong aldawaan konsumon mo, plus natural may mga bayad yan sa pamasahe mo. Malangirakan mga estudyante Tabi pa de. Namila-pila sa mga police station, sa mga medical clinic.
duman sina mapila dyan sa bio. Mhm. Inda ko kinulukargahan kigulping mga requirements mo niyan. Iyo. Ang mga ma-enroll sa sabing universidad. We have to get the president. Sana yung tropa, baka next week, maski duman sa programa tang Tingog kan Banwaan, makontayan kumpadreng GB. What's the wisdom behind? Tres kan ka mo nag-eskwela dyan sa bio, dahil maningangar kaan, Pero ngunyan sa nai ngunyan primero pag-implementar na school year, ining pahingurag na gulpi pa di. kuwan na requisitos and gulping bayadan. Gulping, mabayad ka. O so medical exams, igwa ka ito? Wala parang wala. Ining dental exam, blood typing, Paano daw ini? police Kumantalang clearance. O garo ka malawag sa militar. Ah? Mas facile pa pag-apply sa marriage contract. Uy, grabe ano. Sige ta, Matindi. ipakantayan tabi sa bio. Ano, bio yan ha? Oo. Bio. Biyo, pagabot pa sa pulis, dahil arugani ka nagiribibi na so, nakikihuro na sa chief of police. Anpun ka na enrollment may Sabado na nga sa aga. Kuha na nga kami. Dahil pararehas man nga kamo. At, Dahil mapwede kita, Correct. Now, dapat i-adjust kan manihamento kan biyo an enrollment. Paano man makahabol ng mga estudyante para surusuan? ay sus Mariose, para mo kumpadreng Jimmy, paminsan, ang mga policy makers gare harayo sa katotohanan ano, siblag sa katotohanan. Ang mga pinagabat, ang mga policy makers siblag sa katotohanan dahil hindi nagkakahiriling iyan an after effect o ang talagang epekto kan sa indang policy na yan. Sa policeman. Oh. So, police clearance, dabing nakakakuha face to face. Mabayad ka sana sa treasurer's office. Ngunyan dahil na. Tama. Mabayad ka online. Yan. Mapila ka kung maluyan internet. Pabalikon ka. Nya mahabol ka kan oras sa pag-enroll. Iyo na nga ni ane, sus Mario. Dahil mo man pwedeng basta sana may garantiya garo na ngayon dahil po to follow na sana. Iyo yan ang gustong masabutan kan mga estudyante kung paano ini na dahil Sabado na ngunyan dahil man paano sila nakakuha ki police clearance. Sige. Ngunyan sa Lunes sigurado ini diyan ang pila-pila ka ni sa compound kan Bicol University sa iba pang universidad. Tama ay sugabos na ma-eskwela sa bio, sa ngakan bio, mapabalidate ang mga ini diyan sa compound kan Bicol University University tabi pa de. Grabing pasakit, Yung kumbaga. mga pagiribat na dyan sa opisina, gabos siya tapos gayo sa bio, pero dahil nagagisaro kayo napasakit mo Grabing niyan, requisitos. kanasabing eskwelahan. Sige. Yan, tabi pa rin sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Sa tuya yan na tatawan man ang ganing atensyon ha. Bad lamang makuha kita, makihurong kita sa mga policy makers. I-ease up yan na requisitos niya na. The wisdom behind tabi. Kung ikaw man agad, i-ease up muna. Grabing requisitos. Daog mo pa malaog sa militar. Nako, Mario Josep. Joshua Bino on the line. Joshua, marahay na hapon. Go ahead. Yes, maray na hapon, sabi Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Tama yun, Sir Pio, na observation ng chiefing sa sutugan ko. Sisibot-sibot naman, ma-enroll naman siya next week. Iyo. Ang medical, so medical documents mo da. So, ining online transaction para sa police clearance. Yes. If I remember it right, tabi Joshua, kada kaaging school year opening, igwa maning pila-pila diyan sa Bicol University ta. Primero baga ito so medyo nag-ease up so restrictions kan COVID ano. Gari nagpila-pila baga man diyan sa may gate baga bako narobdawan mo ito. Tama yan na Sir Pio. Itsak, na-observe tayo mga kang last year. So, yun ang pinag-aarabagan ni Sir Pio. Ngunyan naman na enrollment kung baga may development man lamang sa mga sites for enrollment. Pero itong pila kanakalis na ining immediate school year, kuan bako yan por dahil sa mga bagong requisitos gunyan. Ito Sir Pio yung pila. Siguro about mo nito sa medical document na pig-require baga for enrollment. Lalo katong kasagsagan pagwakan na COVID-19 pandemic. Yan. Ito medyo nakadagdag ano. Yun, tama. Ngunya na Pero, buwelo na ang restriction
mas lalong dinagdagan kan biyo so requisitos. Posibleng nagpun lang ini-secure kaya kanso pandemic year baga na kaya po secure so health kan mga estudyante kaya dari may mga requirements na nanggad when it comes to medical. Including dental? May dati talaga secure medical and dental and nagpapacheck kami kayang sa university physician talaga. Pero ngunyan, garang nangyayari sa luwas ka mapa check up, i-validate kan Bicol University. Okay to, sa prerequisite sa enrollment sa bio, igwa na ning dental, pero duman ka mo sa dental clinic sa Laog. Scheduled yan, sir, Tio. Scheduled ba kung arog ka ining bara-bara? Now, here comes the police clearance. Problema ang police clearance. Takon ang sa imong munisipyong kinaestaran, day nag-o-offer sa istasyon kan online na clearance, bako? Tama, isa kan dati, day kaming problema sa police clearance. Tama, duman kami magkasay na kung sa inyo lugar may, duman kayo madaman na istasyon kan police. Pero ngunyan, dahil sa implementation kan national police clearance, duman na medyo nagka-diferensya ta, bako pa man gabos na istasyon, igwa na kayan. Yan, sabing kita IT, nag-abante na kita, nag-asinso na, online na, pero daog ka itong so luma na pa sistema, makuha kang clearance, bayad kang una duman sa treasurer, pasiring ka sa pulis, igwa duman ng record sa mga pulis, manual, titirahon, dahil ng record din clearance, pak, remate. Automatic. Ngunyan, mga high-tech, anak ng tinapa naman kung online, bako sa nang ika nagkukuha kang clearance, bako? Kung bumagsak pa sa server kan PNP, sabi nga ni Sir Tio na iba, nag-abanti sa plano, pero so mismong actual na yaon sa mga estasyon ng police, dahil mo nag-abanti pa. Dito pa sa nangigwa kaya na sistema kan National Police Clearance. Adito sa mga bagong niya, na requisitos kang bio, balikan to sa bio, dental clearance, medical clearance, PNP. Ano pa? Sigari may x-ray result pa yan, Sir Tio. X-ray result? So iba kaya nalingaw po naman. Depende kaya sa courses. Kung ang courses mo, kaya po ang iba pang test, CBC, so iba pa. Depende sa courses. May, man sa muya kayo ito, ako, communication course. Ang sa kuya lang kayo, Sir Tio, yun ay na medical dental. May x-ray man ito. Pero sa ibang medical requirements, may kami kayo ito, depende sa course. Nako, sige. Okay, Sir Tio, so parang yung presente, live kita digdi sa Daraga Community College. Ongoing ngunyan ining ulat ayan. Ni Daraga Mayor Awin Baldo. Kung sa primerong watsada kan sa iyang discussion, Sir Tio, tinawan niya rin doon na kung may dapat na i-prioritize, ang salud kaning mga Daragenyos. Kung kaya iniso na din na pundasyon kan na alkalde, tanganin ng sa primerong simana kan sa iyang termino kan nakaading taon, ipiglan sa niya tulos ining mobile laboratory clinic. Yan. And susod sa pinag-discuss niya ngunyan sa development kayan, igwan sobra 20 mil na mga Daragenyos ang naserbihan kayan. So, sa presente, iyon Sir Pio ang primerong kaptang kan sa diskusyon. Medyo halawig inita siguro nga ni sa alkalde, medyo dapol-dapol lang presentar na mga accomplishments kan na Daraga Albay at presentar man sa mga plano sa mga masunod pang taon. Sisay ang mga yaon dyan na nag-attendir na audience, tabi Joshua? Ang rayon digdi Sir Pio, si Mayor, so saya man na bilog na pamilya, si Mayor Baldo kan kamalig budak si Vice Mayor Ding Baldo budak sa pamilya kay ni Mayor Awin, mga kapitanes ni barangay, budak mga barangay officials, mga residentes, and so far day makita kinailing pati mga darakulang local leaders sa CRTO, yung mga elected officials lang inadidikan na Daraga and kamalig and barangay officials. Tama yung nadangog ko, mga barangay officials and mga residentes? Roger to that. Tama yan. Bako na pag-imbitaran sa mga nasa hierarchies na sinda-sinda mo sa naghirilingan or aldaw. Na buda, paano makaisip sa mga residentes talaga mismo? Dapat nanikaan, afera kanina mga dignitaryos ta daimon malilikayan magkuasindanin mga representantes kada barangay, sa purok na ini, si Sen Maiba,
Purok naman ini sa mga ordinaryong tao, mga pareho tang nakatsinelas, mga nakabuol, mga girisi ang short, girisi ang bado, magaratindir ka mo tao nina ang naginibuhan kan lokal na gobyerno. As in, uni pa ang gigibuhon. Bako itong iimbitaran mo dyan, dati nang kamo naghiriling-hilingan sa munisipyo. Aram na ninda yan. Imbitaran mo para tricycle driver, imbitaran mo hold upper, kidnapper, yung snatcher, gabos yung para budol, nga ning masabutan nindaan nangyayari sa gobyerno. Tayo ilingon mo. Pag nag-urulian mga yan, hali dyan sa ulat sa bayan, ito palan ngayon sugi bukan gobyerno. Dahil na kita ma-hold up, dahil na kita ma-snatcher, dahil na kita mga abas, dahil pala ni pigigibo, uni pala ni oportunidad na makatrabaho kita sa uni, di ba? Unlike na kung kahuron mo dyan sa mga department heads, kahuron mo sa mga department heads, easy na yan ang programang yan. Ano ba? Di ba? Di sige. Salud pa sa nang natutukar dyan ni Mayor Awin, ano? Salud pa sa na igwa siya ng 6-point development agenda so far. Salud pa sa na sa primero pa sa na kumbaga priority program niya pa sa na nadidiskutir. Yan, okay, sige. Alright, siyempre yun, medyo panok man yan ining covered court kan na di kung si ang problema lang ta medyo mauran-uran. Yan, okay. Alright, siyempre yun, presenting sitwasyon yan di sa Daraga Community College kay Marcos Duwatak Interns dyan nalit sa University of Santo Tomas, Legazpi. Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Nagsusubaybay kan pinagigibong ulat sa bayan ni Mayor Awin Baldo. Tama yan yung nadangog ko na sabi ni Joshua, igong mga residentes. Tapos opisyalis kan barangay. Alam mo, bago kita mag-station break tabi dyan, budahan na buhay. Tama yan ang pag mga ulat sa bayan, dahil mo masyado pakagibuhon na formal dyan bako. Madumang ka sa lugar na mga naka-Amerikana, mga naka-trahe, mga naka dress to kill, mga naka trubinize. Pagkatapos ang imbitado, so mga department heads, so mga dignitaryos, dahil ng iba, Kamu naghihirilingan na tabi, kamu mga opisyales ilihidos, kamu nakakaisikan sa indong programa ng gobyerno. Kaya nga ni ulat sa bayan, dapat apwera kaiyan na mga dignitaryos naan animbitaran su ordinaryong tao magpasugo sa alkalde. Duman sa barangay na ito, pirang papaibawon tahali sa purok na ini. Mga ordinaryong tao, so para laba, so para sira, so para karne, so nagpapadyak, so waiter, so park your car boys. Dararahon iyan, kada purok, kada barangay, darahon. Bako man nagabos, so nagkakapirasan ng representantes duman. Tapos iyong patukawon sa hampangan. Tayon madangog, tawon madangog, bakong sa mga dignitaryos. Yan taganing maaramanin da, kung ano suginibuhan na kan gobyerno, buda kung ano sugigibuhon pa. Tapag urulikan sa mga barangay, matik yan, masarumsuman sa barangay, su performance kan gobyerno. Masarumsuman sa barangay, may pinagigibo pala ng gobyerno. Pero kung ang mga imbitado mo dyan, nagkakapira sa na mga dinumerong hero sa aircon na lugar. Darahon mo yan sa covered court, sa barangay, na at home, feel at home ang mga tao, mga ordinaryong tao. Dai maduwa-duwa, dai masusupog tin, makasupog maglaog dyan sa lugar ng mga dignitaryos ang kairiba pala dyan, ulat sa bayan. Masusupog, dai maaaraman kung ano pigibo kan gobyerno. Duman nito yan, apo doon, hain so mga karwas boy, hain so, kung gabos na sektores, iyong yaon yan sampangan. Pag uruli ka yan, masasagom yan sa barangay, mairestorya na uni palan ngayon, igwa pala ng programa sa salud ang gobyerno kan araw ka ning lugar Pwede palang kita magpa-check up nga sa araw ka ito, na libre, igwa palang nga kita ang oportunidad na magtrabaho, igwang programang araw ka ini. Masasabutan kan mga yaon sa grassroots levels. Pero, kung ang kampang mo dyan, sa mga dignitaryos, pag uli ka, man? Dati nang easy iyang kanday, anduman maistorya sa mga barangay. Sana pambihira kita makahilikan araw ka na ulat sa bayan na araw kayo na pinagigibo.
you do it outside of the box. Halimbawa, pwede. Ngunya, nadadangog ko, sabi ni Joshua duman sa report niya, may mga ordinaryong tao daw, may mga residentes, magayon na yan, dyan sa Daraga. Sabi. Oras Pilipinas, 4:35. Ang oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibon nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang chinelas. Gumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwasan, maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos gumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay. Kaibigan, mga bulating pasaway, goodbye.
Kurimi Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Kurimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Kurimi Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansan ha. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Oh, Mayor, no, ang kalbi kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano. Yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang, pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cells. Masubukan ko kumbinsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko'y napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung masyadad kumaito, ako'y nang-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na patahan na gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa anuman na okasyon, masira man karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Can Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thanks, June. Buwelta na kita sa programa. Ito may text man digdisa sa tuya. Basahon ta. Tama po yan, Sir Pio. Sabi ni 00109,
Grabe naman ang pigahagad sa bio bago ka maka-enroll. Sobra naman po na pasakit sa mga magurang at estudyante. True po yan. Help us naman. Sige tabi. Baka next week makahurunta lamang ang opisyalis dyan kan bio. All we have to pray is i-ease up ang ning diit ang requisitos na yan muna kung mapopwede. Yan. Sabi ni 511, good afternoon po. Bako sana puro makbas. Pati mga parasyabu digdi sa sa rawis daw. May purok pang sinabo. Mga tambay tas mga parasyabu nagairibanan po. Mariosep naman nagsanib puwersa na. Ta sinasabi ko sa inyo. Huminali sa na yun so Duterte administration bako. Plus yung International Criminal Court maimbestigar na kan drug war. O ano pa? Tapos na. Ang unlikely alay na makukuha ka iyan sa mga drug lords dyan. Buda sa poser. Dahil na hilingon mo, lingan na ngayon sa International Criminal Court to. Dahil na basta-basta dyan makakahiro ang otoridad kan sa indang full force ning gera kontra sa sindikato ning droga ta sinda supipirsigiron kan International Criminal Court kung makagadan ka nin drug poser buda drug lord na nang laban bako. Whereas daipo nin grupo daing international na grupo na nagpupursigir na su mga naging biktima man kan adik jo na linupigan kan adik su biktima 8 anyos, 10 anyos, 15 anyos ginadan pa. Nowhere to be found. Kitang nahiling na grupo namin na kurarat man na susugon sa mga adik na nagkuangkayan na gibo kang krimen na yan. Tinapos sa dignidad, tinapos sa pangarap, tinapos sa buhay kan mga biktima kan mga adik na nang lupig ng gadan. Dahil baga. Kundi ang pigpipersigir ko niyan, sunag sususog kan mga puser, kan mga drug lords. Ay, nilo pagkadanunan, kung manglaban, dahil nindon basta-basta ta, igwa kang kaso sa International Criminal Court. Bako, the unlikely ally is the International Criminal Court and yung mga puser, buday yung mga drug lords. Yan, tabi. Kaya, mabungkaras yan, nakakuaning kakampi yung nasindikato nin droga. Yan. Dahil ka na makahiro, basta-basta yun, bako. May International Criminal Court na mapersigir sa imo. Ma-intra ka sa drug war, otoridad ka, nako, lana. Tapos na ang laban, manggagana digdi, babawi ang mga drug lords niya, ang sindikato kan droga. Yeah, dahil nito nariparo. Dahil ba ganing grupong minabutwa na minapirsigir ng ganda, uy, tawad taning hustisya, ining biktima kan drug addict na linupigan, ginadan. Tinapos sa buhay, tinapos sa pangarap. Dahil baga, kung anong nadadangog niya to, protehiran sa mga nagtutulak ng droga at ginadan, tanang laban sa otoridad. Akusaran sa nang gadan, ay akusar sa nang gadan, prisohon, ta subuhay kan puser na nang laban, tinapos ninda. Pero na kita nakakakuha ng argumento na persigiron, akusaron man so nang lupig na adik tapos nang gadan kan biktima niyang nako Sumara Joseph, that's it tabi ang sistema. Yan yung ICC tabi paano baga maimbestigar nagkuana ibinasura sa apelasyon kang Pilipinas na kunyan na dai mag-imbestigar digdi sa mga prosekutor kang International Criminal Court sa drug war. Yan. Uy, sabi naman ni 49095, good afternoon Sir Pio. Happy birthday da sa iyang brother Yuz Dumalaon. Nagdadangog sinda sa Crispy King Bakakay Albay. Ang pamilya Nebreha asin Dumalaon from Palitz Dumalaon. Birthday pa lang niya na ni Yuz. Ano bang pag-pronounsyar nindo kay ni Yuz or Yaz? Yuz yata Yuz Dumalao. Nagbe-birthday ngunyan. Listening sila dyan sa Bakakay Crispy King. Yan. Good afternoon. Yan sa Indo Gabos.
Yan, yung kasubago nakahuron tabaga su pag-asa na ang uran sa tuya mga next week, Monday or Tuesday till Wednesday, tahuhuguton kan bagyong Egay ining habagat. Kaya likay-likay kita. Although harayo po ang ang bagyo. Kaya lang magiging super typhoon ini, STS, severe tropical storm. Ining mga 22, mga next week, 22, 23, 24. Yan, makusog. Tana sa dagat pa. Tapos mababa na naman ang kategorya ka. O yan po tabi ang bagyo ha. Migong King Reginaldo, Diyos marhay na hapon tabi, Amigong King, listening from Bunker 1. Yan, sa tuyang barkada. Amigong King Reginaldo. Yan, tabi. Sa tuya pala na kumustahon man dyan sa Petron Tap Gas Gasol, sa tuyang sponsor man. Paski sa pagkahapon. Petron Tap Gas Gasol. Bago kita mag-surusiriblagan, igwan ng sarong lokal na gobyerno June, nadangog siguro ni sa Bareta, nagluwas na, pinagdeklara na bagang persona non grata si Pura Luca Vega. Yan ang sa iyang kumagay screen name so nagburubay libaga sa bar na ang tugtog so pinag-remix na ama namin, sus Mario, pinagdisikrar, pinagbastos. So sa tuyang Holy Lord's Prayer, nakakostyum pa siyang Jesus Nazareno. Makagulo-gulong hilingon na Diyon. Makagulo-gulo na makauyam-uyam na I feel very sick kung nahiling. Nahiling na dito suburo bailikan Pura Luca Vegang iyan na ang tugtog so pinag-remix na ama namin. And igwa pa nga ni palan nin ginibo yan. So natutulog ba ang Diyos? Plus ng dulo-dulo sa satuyang mahal na kagurangan. Sus na Pura Luca Vegang yan na. So kunyan, igwa na ning nagdeklarar na persona non grata ining General Santos City. Yan. Personang daing data. Yan sa General Santos City, pinagdeklarar na siya. Dahil na kung nahiling kay ning posta, siguro nakakamati na ining si Pura Luca Vega, supandok ba yakan, naguburubayli siya kan so ama namin, masira mo na guru mo sun yun. Pati itong so natutulog pa ang Diyos, kasi naghuba. Makagulo-gulo. Inda, supandok ba ganyan, maski itong so nagpa-interview siya. Patawadan na sana amang Diyos. Talagang, baya 8120 nagdadangog sa San Joaquin. Ay, dakul kitang paradangog dyan sa San Joaquin kan Legazpi. Maray na hapon tabi sa Indo. O yan pinagdeklarar na persona ng grata kan ining General Santos City. Yan. Tama lang yan. Dapat nga kambilog na Pilipinas kambilog na Catholic community, Catholic faith. Ining si Pura Luca Vega. Dahil naman so far ni nagbuto nabago niya bagang ang sabi ka ni Baday na pagparaintindihon ta diyan sa nakakamati ning natural high pag nakakakuha siya ning atensyon. Igo ni mga araw ka na mga attention seeker talaga They do the extremes for them to be, sabi na nga ni, idolized. Ang atensyon mapasiring sa inda. Yan. Deklarado na ining persona non grata si Pura Luca Vega sa General Santos City. Pwede na tabi dyan sa pangarang kambilog na fuwersa kami po naglalaom na natauan min na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagikan informasyon, mga bareta, analysis asin iba pa sa programa man na Bicol Target ngunya na simana. Viva Señor Santo Cristo. Salamat, marhay na hapon asin happy weekend. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.